Merry Christmas. Nan hmai kha van i hup dih u law nan pawng kha Merry Christmas van ti tuah hna u. Hey, Merry Christmas. Bawipa nih thluachuah an pe hna seh. Cun online in a kan pumhpimi nan dihlak cungah Merry Christmas, Bawipa daihnak um ko seh. Nihin chun ah ruahṭi awk kan duhmi Luka ngan pahnih a hme 11, Luka ngan pahnih a hme 11 kan rel lai. Tuzan hrimhrim ah hin David khua chungah nan khamhtu kha a chuak cang, Khrih Bawipa cu. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thlacam hna u sih. Hallelujah, kan Pathian a kan dawtu na bia hi a nung i a ṭhawngmi si caah Thiang Thlarau nangmah nih nihin zongah chim ṭhan law chimtu ngaitu kan dihlak caah lethnih har vainam a sinak kha Thiang Thlarau in kan nun ah langhter hran ko tiah kan sawm i na langhter lai ti zong ka zumh ca lunglawmhnak chim buin Khamtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Nihin chun ruah awk kan duhmi cu hika kan ca zong kan tar bantukin mah ngakchia pa khi ti si. Mah ngakchia pa cu tuzan hrimhrim ah a chuakmi ngakchia pa cu David khua chungah a chuakmi ngakchia pa hi mi zei set dah a si? Nangmah na nunnak ka nunnak ah teh zeidah sullam a nei i zei bantuk nunnak dah a kan pek i zei bantuk hlawknak dah a kan pek i zei bantuk dah kan co lo tikah zeidah kan ton lai timi kha hi ngakchia pa hi ngakchia dang he an i lo lo. Minung nih kan hrinmi hna ngakchia sawhsawh he an i lo lo. Ngakchia sawhsawh ti tikah an biapi lo tinak khi si lo. Sihmanhsehlaw Bethlehem ngakchia he tahchunh ahcun ngakchia sawhsawh taktak khi kan si minung fale hna hi cu. Sihmanhsehlaw hi Bethlehem ngakchia hika hin bawipa le uktepa nih an va zohmi si lo mei, kawl thluak in a van timi kha a ka chia tuk e. Vei ah vulei cungah hin cun kha bantuk zong kha hman peng ding si ko rua tu hi. Siman cunglei ah cun ngah ngah dawh si lo. Cunglei ah cun ngah dawh si lo kha bantuk kha cu. Asinain kha ngakchia pa, kha Bethlehem ngakchia timi pa hi khuaruahhar a rak si. Hihi tuanbia ṭialtu zong nih an ṭial tikah ngakchia a chuak bak an ti. Jesuh hi a rak chuak bak an ti. Hallelujah. Khrihfami nih kan ṭialmi cu phundang a si i vulei tuanbia ṭialtu historian pawl hrimhrim nih Jesuh cu a chuak bak an timi hi dawh a mak tukmi si ve cu. Suetonius te hna, Pliny te hna nih Rom tuanbia kan zoh tikah an ṭial tikah hin Jesuh hi a rak chuak bak ko. Kan hnulei kum thong hnih lio ah atu i kan tuak si kan hnulei kum thong hnih lio ah khan a rak chuak bakmi a si. A tak a si, historical fact bak a si. Tuanbia hrimhrim ah a ummi pa a rak si ti kha fiang tein a lang i sihmanhsehlaw cu tluk i tuanbia a ummi pa cu nangmah le keimah i kan hrinmi ngakchia bantuk a si lo, khuaruahhar ngakchia a si ti kha a kan langhtermi si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa sila lawmhnak kan kut beng ta hna ka si. Amen. Zeicahtiah cun zingfa zanfa in kan i lawmh bik dingmi cu hi pa hi si. Hi ngakchia pa cung lawng ah hin ai lawm dingmi kan si ngaingai tiah cun hi ngakchia pa kong lawng ah hin a buai peng dingmi kan si. Jesuh kong i na buai lo i thil dang kong na buai ahcun pakpalawng lawng te si. Phaisa kong ah, chawva kong ah, vulei minthatnak kong ah, vulei cathiamnak kong ah, fimnak kong ah, rumnak kong ah na buai sual ahcun a ping a pang bak a si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih kong i na buai ahcun a sunglawi bikmi buainak a si. A min ah buainak a si nain a sunglawi bikmi buainak a si. Hallelujah. Zeicahtiah cun buai phu a si. Buai hnawh phu Jesuh Khrih a si. Buai hnawh phu Bethlehem ngakchia a si. Cucu kan nunnak dihlak ah hin nangmah le keimah nunnak zongah tuchun i hi thawngṭha na theih ve ka theih ve i hi ka chim ve tikah hin ka nunnak zongah tam tuk a ka chimhmi cu hi si. Jesuh Khrih hi Bethlehem naute hi na buai ṭung lo ahcun zeidang na buaimi hi pakpalawng lawng te si lai ti. Jesuh Khrih naute hi Bethlehem i a chuakmi naute hi history tuanbia zong nih a chuak bak tiah a timi kan Bible ca zong nih a chuak bak tiah a timi David khuachung hrimhrim ah a chuak a timi pa hi na buai hnawh dingmi ka buai hnawh dingmi cu a si ti kha Pathian bia nih a kan chimh i a sunglawi tuk a chiahmi a si. Rak chuak hlah sehlaw ti ka ruah ah hin ka thin a phang. Salm 124 pakhat ahcun Bawipa hi kan lei a rak ṭang hlah sehlaw zei huah dah kan huah hnga ti. Israel mi hna ka let tuah u ti. Israel mi lawng si lo, Laimi hna zong ka let tuah u ti, Chin mi hna zong ka let tuah u ti. CEBC hna zong hong ka let tuah u ti. Bawipa hi nan lei a rak ṭang hlah sehlaw, Bethlehem naute hi rak chuak hlah sehlaw, zei hua dah nan huah hnga? Zei hua dah nan huah hnga? Nan nih chung kha, kan nih chung kha, nang kha, kei kha, zei hua dah kan huah hnga ti kha Pathian bia nih challenge a kan tuahmi si. Pakpalawng si lai. A kum cu kai chingchiah lo nain movie pakhat movie pakhat an zeihmi cu Thiang Thlarau um lo society timi te khi si. Thiang Thlarau tel lo nun timi te khi an, an, an thlakmi um le a dihlak in ka, ka zoh nain ka philh pah cang i ai, ka fianmi pakhat ka, ka, ka nun ah a lang pengmi cu Vawleicung in Thiang Thlarau hi lak ṭhan a si tikah cun a ti. Mi vialte hi an i zoh tikah hin huat zoh lawng an i zoh lai a ti. Pa nih nu a zoh tikah khin sualpi duhnak lawng in a zoh cang lai ti. Nutar e nungak e ti um lai lo ti. Cun a der deuh ti ruahmi zong khi a ṭhawng deuh nih an zoh hna tikah hin zeitin thla ka thah khawh lai, zeitin thla ka hlawk khawh lai, zeitin thla hi hi pa hi hi nu hi ka tei khawh lai ti lawng kha an tuak a ti. Thil an i cawk tik zongah khin zeitluk in dah ka miak khawh lai, zeitluk in dah ka ca ṭhatnak ding ka lak khawh lai ti kha an tuak dih e ti. An hei thiam ve ning cu an muisam tete an van langhter mi zong khi khuaruahhar a si. Muisam muisam hna hin kan hei thei tawn si kaw kan thinhannak muisam le kan i lawmhnak muisam hna khi ai dang cio si kaw kha vaiskup chungah cun muisam a thinhangmi muisam miak duhnak lungthin a neimi muisam lawngte kha an cuang dih. Vaiskup a sinain a taktak a si ti lai ti khi a ka zumhter ngai. Ni khat khat cu Thiang Thlarau hi lak a si ti lai i cu tikah cun nunnak hi atu bantuk hi si ti lai lo. Cucu Bawipa rak chuak hlah sehlaw timi nunnak nih a van ka fianter ṭhanmi si. Cucaah cun Jesuh Khrih hi na nunnak ah kan, ka nunnak ah rak chuak hlah sehlaw, kan sining ah hin rak chuak hlah sehlaw, minung tuanbia hin rak chuak hlah sehlaw, zei huah dah kan huah hnga ti hi ruah lo awk a ṭha lo. Sihmanhsehlaw biatak cu hi si. Bethlehem naute cu chuak cang. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bethlehem naute cu a chuak cang. Jesuh Khrih cu a chuak cang kum thong hnih ring lo atu hi a si cang hi. Tuanbia hrimhrim nih a chuak bak ko ti a ti caah el awk a ṭha ti lomi si. Cu Jesuh cu zeitindah na tuah ti he biapi tuk. Amah chuan man na chuahter, amah um in man na umter ko asiloah amah cawl man na cawlcanghter ko asiloah na nunnak ah teh sawm awk ṭha um maw asiloah na nunnak teh na sawm cang maw, na nunnak ah teh uktu taktak a si maw, na nunnak ah hin a cawlcangmi Pathian fapa taktak a si tiah a zummi na si maw ti hi nihin ah hin nai lawipi ding cu si. Nai check ding cu si, kai check ding cu si. Nangmah le keimah kan i check ding cu khakha te kha si. A tuanbia tampi ah cun an chuak ko e, an min a thang ko e, an rum ko e, an thiam ko e, an ṭhawng ko e. Asinain kha hna pawl kha nangmah le keimah he pehtlaihnak pakhat hmanh a nei lomi tam tuk an um. Sihmanhsehlaw Bethlehem naute cu pehtlaihnak a nei. Bawipa nih kan fianter ko seh. Mi vialte nih pehtlaih kho ding in a ra i mi vialte nih hong ka pehtlai hna seh tiah a rami pa a si. Sihmanhsehlaw a pehtlai duh lomi kan si sual na si sual ahcun a poi taktak ding si fawn lai. Cucu Bethlehem naute khuaruahhar a sinak a si. Zei ruangah dah rat hnga? Kanmah kan i hlawk ruang, kanmah kan i hlawh ruangah a si hnga maw? Minung cu ai tlak deuh tlak deuh lo tiin khin kan um lengmang. Ani cu ai tlak deuh ah, ani cu ai tlak lo ah, ani cu tahchunhnak ah laksawng kan chim cu ani cu pek tlak si lo, ani cu pek tlak a si tiah kanmah nih khin kan hei khiah i kanmah nih a rem kan ti ning in khin hei khiah khi a va si. Pathian nih a kan zoh tikah hin kanmah kan sining khi ei hi CEBC pastor pawl hna an i tlak tuk le khoi va ṭum hnawh hna ning ka fapa hi va pe hna ning ti a rak si lo. CEBC pawl hna hi an i tlak tuk le an i dawh tuk hna le an rum tuk hna le an cawlcangh ning a ṭha tuk le a Laimi hna hi aw ram kip an phan kho le international level ah cutin khate an ṭhu an dir le cuahcun khoi va fuh hna ning mirang pawl zong hi an fim tuk le aw an pumrua zong hi a ṭha an muisam zong hi ṭha ang ngo huam in an um le va, va, va zuan hnawh hna ning ti khi a rak si lo. Kanmah lei i kan sining, kanmah lei i kan kan dirhmun, kanmah lei ah hin i tlaknak a um maw ti cun pakhat hmanh tlaknak a um lo. Johan ngan pathum lei ruk ah a chim bantukin Pathian nih vawlei a dawt tuk caah a ti. Hallelujah. Pathian nih vawlei a dawt tuk caah a vel le a zaangfahnak in a kan zuan hnawh i a dawtnak in a kan ṭemmi khi kan rak si. Dawt tlak kan si maw kan si lo? Zuan hnawh tlak kan si maw kan si lo? Eden dum chung i kan tluk hnu in cun cangcel le rungrul bantuk men kan si. Khi tluk ceu ah khin Pathian mit ah cun kan um. Sual nen cawk ah hehchet ti ai bual i sual nen cawk ah a cawl a cangmi ceu kan si ti kha Pathian bia nih fiang tein a kan chimh. Sihmanhsehlaw a muru pakhat te cu tuzing zong ah kan fanu te nih a chim kha. Zungzal hell i hrum ai ding kha a muisam keng i sermi hna minung nih hin cu zungzal hrum ainak ahcun caan hmang hna hlah seh ti kha a duh tuk caah hin i tlaknak pakhat hmanh kan nei lo nain a kan zuan hnawhnak hi a si. Hallelujah. Hi kong ka ruah ahcun kei ka mitthli tla lengmang. Na mitthli tla bal dak maw? Atu tiang i Khrihfa na sinak, hrinṭhan ka si na tinak, Pathian fa ka si na tinak ah hin na mitthli tla bal dak maw? Jesuh nih a kan zuan hnawhnak kong na ruah i Pathian nih an zuan hnawhnak kong na ruah tikah hin na mitthli tla bal dak maw? Ka mitthli tla lengmang. Zeicah? Amah zuan hnawhnak le zaangfahnak vel um hlah sehlaw nangmah le keimah hi cu pakpalawng lawng tein kan si. Hell mei a alh a ṭhattertu sawhsawh kan si lai ti hi fiang tuk in a lang. Cucaah cun tuzan hrimhrim ah David khua chungah a chuakmi pa hi khuaruahhar ngakchia. Mah ngakchia pa hi khuaruahhar ngakchia a si. Sining tam tuk a nei, sining tam tuk a nei, a min hmanh hi Bible thiammi hna nih kan chim tikah a min hmanh hi voi 351 min a nei ti si. A min phunphun mu. Cu lakah cun a sinak pathum tein chim ka duh tu chun ah. Pakhatnak, Tukhal hna sinah Pathian lamkaltu vanmi nih Luka ngan pahnih hlei khat chung a chimmi cu tuzan hrimhrim ah David khua chungah nan khamhtu cu a chuak cang a ti. Hallelujah. Hi ngakchia pa te hi ngakchia sawhsawh si lo hi nan khamhtu a si hi. Nan khamhtu a si a ti. Zei bantuk khamhtu? Taksa thinlung thlarau in a kan khamhtu pa a si. Taksa thinlung thlarau in a kan khamhtu pa a si. Thawngṭha bia ṭialtu Johan cu ai lawm tuk i a hon fian deuhdeuh tik i Bawipa a thi a thawh ṭhan i van i a kaitak hna i amah nih ṭuanvo pekmi hna rian an ṭuan pah in thawngṭha bia a van chimmi a van ṭialmi pakhat cu zeidah a si? Johan kuat khat a ngan pali hme 14 ah Pa nih a fapa kha vulei khamhtu ah a run thlah ti. A fiang tuk cang cu. A rak fiang tuk cang i pa nih pa Pathian nih a fapa Jesuh Khrih kha vulei khamhtu ah a rak thlah. Cu a thlahmi a hmutu cu keimah ka si ti. Hallelujah. A hmutu cu keimah ka si. Cun midang aan chimtu hna zong hi keimah ka si ee ti. Jesuh Khrih khamtu le Bawipa hi kan comi hi a biapi tuk. Kannih cu kan van ṭha tuk cang. Kha kum zabu pakhat lio i a ummi hna nih cun hi kong hi kanmah tluk in an fiang lai lo. A fiang lomi tam tuk an um lai. Sihmanhsehlaw Johan nih a chimmi vialte hi kannih kan fiang ve. A tlawm bik ah kan thluak tal in cun kan fiang. Hmanhsehlaw thluak fian lawng si loin thinlung nunnak taktak in kan fian ve tikah hin Jesuh Khrih Bethlehem naute David khua chung i a chuakmi hi ka khamhtu bak a si. Nan khamhtu a chuak cang a timi kha ka khamhtu bak a si tiah na vun ti ve i na chim khawh ve mi hi a rak biapi tuk. Cun Johan nih a kan fialmi zeidah a si? Cu a hmutu, a cotu kan si hlei ah ti. Cu kong cu nan khamhtu dawh si ve hi keimah khamhtu lawng si lo hi. Kan nu nangmah khamhtu zong si, kan pa nangmah khamhtu zong si, ka fale nangmah khamhtu zong a si hi, nanmah khamhtu dawh si, ka hawinu, ka hawipa nangmah khamhtu dawh si hi, tiah kan va chimmi kha a rak biapi tuk ee ti. Carson te nupa ka Lairam i an ratmi khi tuak lengmang hmanh u. Chaw le va kawl ah a si lo cu. Halkha cun zei chaw le va cu dah an hong kawl lai. Chungkhat tlawn zong ah si lo cu. Zei an chungkhat an kan um lo cu Halkha. Sihmanhsehlaw kan hnulei kum zakhat leng kai ah khan pei an rat cu. Zei ruang thla an rat? Hi pa David khua chungah a chuakmi khamhtu kong chim ah hin si ai. Hallelujah. Harnak an ing maw? An ing tuk hmete chim khawh lomi harnak, hmur le ka in phuan khawh lomi harnak, neknak a phunphun an ing. Sihmanhsehlaw kha vialte nakin a biapi deuhmi cu hi miphun hna nih hin Jesuh khamhnak, khamhtu Jesuh Khrih hi an hngalh ve hrimhrim a hau ti kha an rat hnawhmi a si. Vawleicung Khrihfabu tuanbia a khat dih. Nangmah le keimah tuanbia, nangmah le keimah nih Khrih thawngṭha kan theih i Jesuh Khrih khamtu le Bawipa i kan conak kha van i tuak cio hmanh u. Aho dah a van thlah i aho nih dah a van chim le aho te dah Pathian nih a Thiang Thlarau a van thuam tikah kha khanu hmangin khapa hmangin Pathian khamtu Jesuh Khrih khamtu na conak kha a biapi tukmi si. Kha kan comi te kha kan co lawng i kanmah ca lawng ah si loin a ti. Midang chimh ding zong kha a si ti. Hallelujah. Luka ngan 19 chung kan zoh tikah Zakia kong kan hmuh. Zakia kong kan hmuh. Zakia kong ka rel ṭhan tikah hin ka thinlung a cawl peng. Zeicahtiah cun Zakia bantuk ka si ve ti khi kai fian caah a si. Zakia, Zakia kong kan rel tikah khin kan nek sual men lai. Zakia reng lo lawng te kan si. Na nunnak kha zoh hmanh. Nang na nunnak kha zoh hmanh Zakia reng lo lawng te an si. Ngunkhuai bawi timi cu a mirum mi dawh an si cu an rum cu. Jericho i ngunkhuai bawi a ṭuanmi pa cu a rum lai ti cu a fiang cu. Sihmanhsehlaw a thinlung ah hi ngunkhuai khawlnak in ka rummi hi pakhatnak a si lo ti kha huamsam tete in a fiang ti cu a lang. Jesuh kong kha a theih, Nazareth Jesuh timi pa kong kha a theih tikah va don ding hmanh ah dakaw Bawipi nih thingkung ah a kai ngam ve cu. Nang le kei cu kan ningzak hnga lo aw Bawipa Jesuh min chim hmanh hi a ningzakmi kan tam tuk hi aw si lo mei. Kan rian ṭuannak hna Jesuh kan zahpi rihmi hi ani cu a ningzak lo thingkung bak a kai le zia thla kai hnga tiah khuaruahhar in an nek ko lai cu an nihsawh lai cu ei khi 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 pa khi an ti len lai. Phungthiam pawl nih zei an ti kha misual ti an ti. Thing phungthiam pawl nih ngunkhuai khawl paoh cu misual. Annih cu ai thleng ding an si ti lo. Pathian zong nih zei a rel lomi hna an si. An, an dih tikah hell ah an tla lai i hell mei a alh ṭhattertu an si ti kha annih an, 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 an hmuhning hna si. Hmanhsehlaw khakha Bawipa nih na inn ah ka tlung lai ti. Bawipa cung hmanh ah an zai kha. Lunglawm te a rak dongmi pawl hna nih dakaw Zakia inn ah ka tlung lai ti le cangka in an zai hnawh cu a rak dongtu lila nih khan dakaw an zai hnawh cu misual inn ah a tlung an ti cu. Bawipa nih a rak hnawhchan bik Luka ngan 19 pahra a chimmi hi zoh hmanh. Mi fapa cu a tlaumi kawl awkah le khamh awkah a ra tiah a ti. Hallelujah. Nangmah le keimah a tlaumi kawl awkah a rami pa a si. Bethlehem naute hi zeiti hmanh a ra lo, chawleh chawhrawl kong ah a ra lo, zeitik hmanh a ra lo, zeidang tuah awk a ra lo. Nangmah le keimah a tlaumi kawl awk le khamh awkah a rami si. Mi nih an nek lai, mi nih an misual inn ah tlung e cu e khai an ti lengmang lai. Zeitluk in dah Bawipa, Mathai, Mark, Luke, Johan khi rel hmanh, Bawipa hi zeitluk in dah nek a ton i, zeitluk in dah huat a ton i, zeitluk in dah an nihsawh. Sihmanhsehlaw a poi ah chia maw, a poi ah chia lo. A rian ngan bik a tlolh lo poah ahcun a poi ah chia lo. Hallelujah. Cucu zeidah a si? A tlaumi kawl awkah le khamh awkah a si. Prophet Isaiah hi scholar pawl nih mini gospel an ti. A sullam cu gospel thawngṭha vialte zong hi um hlah hlah sehlaw Isaiah cauk nih hin tam tuk a kan chimh khawh hnga ti kha an ṭialmi si. Isaiah cauk lak hmanh ah a ngan 53 hi a tling kho taktak tiah an ti. Kan theih dih bantukin 53 ah hin Bawipa hmanthlak a cuang dih. Zeitluk in dah a temtuar i zeitluk in dah kan caah nangmah le keimah caah tuar ding hnga vialte, nangmah le keimah nih tuar hnga ding vialte, nangmah le keimah cungah a ra dingmi dantatnak vialte kha amah cung tu ah Bawipa nih a tlunter ei ti. Bawipa kan cung i a tlun hlan, Bawipa nih kan a kan lakpiak hlan kan nun cu zeidah a si? A tlaumi tuu bantuk kan si ti. A tlaumi tuu bantuk kan si i kanmah duhnak cio lawng kha kan ruat ee ti. Kanmah duhnak cio lawng a ruatmi miphun kan si. Ahohmanh ai soi hlei ding khi kan um lo. Jesuh Khrih a co lomi kan dirhmun cu kan i khat dih. Mah ca lawng a ruat i mah ca lawng a nung i tutlau bantukin mah kong lawng a tuaktanmi pakhat lak mi first timi keimah pakhatnak timi lawng kha kan si. Kha vialte chungin Bawipa nih hin a kan khamh i Bawipa nih hin khamhnak a kan pek. Cucu nihin ah nan caah David khua chungah nan khamtu a chuak cang tiah vanmi hna nih tuukhal hna an chimhmi hna kha a si. Tuukhal hna lawng ma si selo nangmah le keimah zong kan si. Nihin tiang zongah na khamhnak kongah a fiang lomi nan um ahcun nihin fian caan si ko. Lamhlat lam nain lai pin a kan zohmi chung zongah khamhnak kong a fiang lomi na si sual ahcun nihin bak hi tlolh hlah. Nihin bak hi liamter hlah. Hi khamhnak khamhtu a rat hnawhchannak cu hi khamhnak kan co ve na co ve ding ah hin a si. Condition a chiahmi um lo. Na fim ta lai, na thiam ta lai, na hngal ta lai, cutin na si ta lai timi pakhat hmanh um lo. Jesuh Khrih nangmah hi ka sinah ra i ka khamhtu hong co, ka khamhtu na si tiah na cohlan lawnglawng kha a biapimi a rak si. Cute cu khamhtu a sinak, hi ngakchiapa khuaruahhar a sinak si. Minung nih hin phaisa hi herh bikmi ah rak si seh law sipuayi tuah a thiammi lawngte a kan pek dih hnga. Ramkhel biapi cem ah rak chia seh law mifim mithiam hruaitu ṭha tam tuk a kan pek hnga. Dawhnak hi biapi cem ah rak chia seh law minthang Marilyn Monroe bantuk ai dawhmi kha tam tuk a kan pek hnga. Thil dang thil dang vialte hi biapi ah rak chia seh law Pathian nih hin amah le tawk cio in hin thil tam tuk a kan pek khawh. Sihmanhsehlaw a biapi bik a simi taksa thinlung thlarau khamhnak caah cun a fapa Jesuh Khrih a kan pek si. Hallelujah. A fapa Jesuh Khrih lawnglawng hi ai tlakmi, a ti khomi a si ti kha Pathian nih a fian tuk. Raithawinak a phunphun a tuanbia kan zoh tikah hin a rak tling lo tuk. Saram raithawinak te hna, Moses raithawinak vialte hna nih hin a rak tling lo. Sihmanhsehlaw a fapa Jesuh Khrih raithawinak lawnglawng nih hin khamhnak a kan pek khawh timi pa lungthin a daihter i pa nih a van kan zoh tikah hin a fapa thisen lawnglawng a hmuhmi kha a lung a tlinnak a rak si. Ca cun nangmah le keimah khamhnak a sunlawi zia le a lenh ngan zia khamhtu Jesuh Khrih a si zia hi nihin ah pakhatnak ah kan fian ding a biapi taktakmi a si. 1860 kum i chaklei le thlanglei America Civil War an rak i tuk lio ah ral an rak i tuk lio ah khan sal zuatnak kong ah ral an rak i tu. Abraham Lincoln cu president a rak si i cu lio ah cun thlanglei pawl nih hin an rak tei deuh hna. Voikhat cu Abraham Lincoln nih hin bia a chuahmi cu hi si. Sal luatnak hmuh pinah union kan timi pi kuai lo dingin ahodah nunnak a pe ngam lai a ti. An ram chaklei pawl vialte a state kip le khua kip ah khan a rak thanhter hna. Ahodah union caah le sal luatnak ding caah hin nunnak a pe ngam lai ti. Ka kip hmun kip in an rak chuak i minung thong 70 nih Washington DC ah an kal i President Abraham kan pa kanmah hi nunnak petu dingah kan ra an ti. An tuanbia kan zoh tikah kha hna pawl bawmhnak thawng an tampi teinak an hmu i a donghnak ah sal luatnak tiang kha an tuah khawh. Abraham Lincoln nih a chimmi cu hi thil hi a ti, hi thil a timi cu sal luatnak hi hi sal luatnak thi nun zongah nun hnawh phu, thih zongah thih hnawh phu a si tiah a rak chim. Cutin a chim i kum thum a si ah amah kha an thah. Sal zuat a duhmi pa lei nih olnak kan chim ahcun an thah. A bia ning tein a thi. A nun lio zongah nun hnawh phu si ti i chun zan in hehchet tiah a rak ṭuan i a thih tiang zong a nunnak liam tiang in Abraham Lincoln nih hin a rak cawkmi sal luatnak a si. Nang le kei luatnak caah Pathian nih a zoh vemi cu hi ka muisam keng i sermi hna nih hin an i dawh le dawh lo, an rum le an thiam le an fim le an hruh kha si loin ka muisam keng i sermi hna nih hin zungzal nunnak an hmuh dingmi hi nun zongah nun hnawh phu, thih zongah thih hnawh phu a si a ti i a fapa a kan peknak hi a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cacun hi tluk in a kan zuan hnawhmi khamhtu hi nihin ah hin a sawhsawh an ruat cicet hlah. Nangmah le keimah ca bak ah a chuakmi a si ti hi pakhatnak chim ka duh. Pahnihnak ah cu nan khamhtu a chuak cang Khrih Bawipa cu a ti. Khrih timi hi Hebrew holh cun Messiah ti si. Khrih timi cu Christos timi Greek in a ra i Messiah timi cu Hebrew nih Messiah an ti i Greek nih Christos an ti i Mirang nih Christ an ti i kannih nih Khrih tiah kan leh ve i a sullam cu chiti thuhmi hleice in thimmi tinak khi si. Israel tuanbia kan zoh tikah hi thimmi pawl hi an um lengmang. Miphun ca an thimmi hna kha an um lengmang. Cun Israel miphun hna luatnak ding caah Pathian nih a thimmi hna zong kha an um. Anointed one timi kha tahchunhnak ah Babylon sali an, an, an um lio ah Babylon sali a van luattertu hna Cyrus siangpahrang kha Israel mi si lo. Anih cu Persia mi a si i Persia siangpahrang a si. Sihmanhsehlaw Pathian nih a thim. Cucaah cun Cyrus kha anointed one tiah an ti vemi a rak si. Thimmi pa. an rak ti. Judaism timi Judah biaknak ah khin a tam bik nih atu tiang zong an hmuhmi cu Messiah kan timi cu vulei lei teinak a kan petu ding, Israel mi hna luatnak a kan petu ding, kan hnulei kum thong nih Bawipa Jesuh a rak chuah lio zongah an ruahmi cu hi Rom uknak dihlak in hin a kan teipiaktu ding ti kha annih an orh pengmi si. Atu tiang zongah Israel tlawngmi hna nih an nan kan chimh lengmang ca zongah kan rel pahmi cu atu tiang zongah hin Israel miphun nih cun Messiah kha an hngak peng ko. Ṭahnak vampang ah khan an un ra i heh chat ti an ṭap i Messiah rak ṭum cang ko, rak ra cang ko, nihin i kan tuarmi vialte hin kan luatter ko tiah an chim lengmang ti kha kan hmuh. A sullam cu a tam deuh u nih cun zeidah a si? Messiah kan timi cu a ra rih lo. A rat tikah cun vawlei vialte hi a kan teipiak lai i kan ral vialte hi a kan teipiak lai ti kha annih an ruahmi si. Nihin ah hin Khrihfami lakah mi thimmi miphun Israel sinah mission a ṭuanmi tampi an um. An chimmi pakhat an kan chimhmi cu Jesuh Khrih, Nazareth Jesuh Khrih hi pei nan rak hngah lengmangmi Messiah a si cu timi kha an chimh peng hna. Kan hnulei kum thong hnih i a rak chuakmi Nazareth Jesuh kha pei Bethlehem khua i David khuachung i a rak chuakmi pa kha pei Messiah nan hngah lengmangmi cu a si cu ti kha an chimhmi hna a si. Kannih Khrihfami nih cun Jesuh Khrih, Nazareth Jesuh Khrih, Bethlehem i a chuakmi pa hi Messiah bak cu a si ko. Jesuh Khrih, Khrih cu a si ko. Kan khamtu lawng si loin Messiah hrimhrim si, Pathian Fapa hrimhrim a si ti kha a kan hmuhsak, kan zumh. Hi Messiah thawng hin cunglei thil tampi a kan pekmi lakah zeidah a biapi bik tiah cun Pa sinah, Pa Pathian sinah pehtlaihnak ol tein kan tuah khawhmi hi si. Kum zeimawzat cu zapi nih hin pehtlaih khawh a rak si lo nain atu ahcun kannih Protestant pawl hrimhrim cu Bawipa sinah na duh tawk in thla na cam khawhmi pehtlaihnak khi hi Messiah Pathian Fapa thawng hin a si. Hallelujah. Minung kan sinak hna hin a hal ngai. Abdembia Marian County ah khin va kal u law, Marian County office ah khin va kal u law, cheknak te um lengmang. Palik nih an in check hna lai. Thilri meithal hna an i ken maw, cutin khatin a zumharmi hna an i ken maw timi kha check lengmang si. Voikhat State Department ah kan rak kal i Malaysia refugee kong ah kan kal hlan pin khin kan konglam khi rak kuat dih si. Mi zeidah an si, an ne zeidah an tuah, zei bantuk dah an si, zeitik ah dah American an phanh, zeidah atu ah hin a tuan ti bantuk khi tial i pek cio si. Kan background kha an rak zo i a hi pa hi State Department office ah luh a ngah, a ani cu luh ngah lo, cu ruangah cu ruangah ti bantuk kha a um. Minung kan dirhmun in State Department luh hmanh kha a har. Tuah DC White House khi President umnak khi va kal thuah i duh tawk i va luh khawh si lo. Luh na duh taktak ahcun step tampi nangmah zong kha interview nin tuah lai i Secret Service pawl nih interview nin tuah lai i zei ruang dah luh na duh, zei miphun dah na si, zei bantuk rian dah na tuan, zeidah na duhmi si ti bantuk kha tampi an in hal lai i an lungtlin lo ahcun an in reject ko lai. President office te hna van chim loin a niam deuh a niam deuh atu kan downtown i office te hna hmanh ah luh a har ngai kan theih dih. Pathian sin hrimhrim ah hin luh a fawi lo ti hi kan fian a hau. Kanmah tein hin cun luhnak a um lo u le nau hna. Kanmah tein hin i thawh si law chun chaw zong ron si ria chaw zong ron ko si law a sei tim in luh awk ṭha lo Pathian sinah. A fapa Jesuh Khrih thawng lawnglawng an si. Hallelujah. A fapa Jesuh Khrih thawng lawnglawng si. Bawipa sinah kan kut beng ri to si u le nau hna. Kai lawm tuk ti na chim peng ding hi cu cu. Tuzing ah hin Bawipa ka pa nangmah sinah luh khawhnak nawl hi Fapa Jesuh Khrih thawngin a si caah hin kai lawm tuk ti hi kan chim peng ding si. Roma ngan panga pakhat ah zeiti atu cu zumhnak thawngin thiamcoter kan si caah kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin Pathian he kan rem. Bawipa in sunparnak co ko seh. Hebrew ngan pahra me hlei kua cucaah ka u le ka nau hna Jesuh thisen thawngin hmun thiang bik chungah khan luhnak nawl kan ngei cang. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Aho thawngin? Jesuh thawngin. A thisen thawng lawnglawng in. A thisen chungah na um in a thisen chung nai tuahmi a thisen in dir i Jesuh khamtu le Bawipa kan co tikah cungnung bik Pathian sinah luhnak nawl kan neihmi hi a si. Ulanau hna cucu Bethlehem ngakchia pa, mah ngakchia pa a dirhmun a sinak pahnihnak cu si. Pathumnak donghnak Hi Bethlehem ngakchia pa hi zeiti Khrih Bawipa cu ti. Tuzan remrem ah hin David khua chungah nan khamtu a chuak cang. Khrih Bawipa cu ti. Jesuh Khrih Khrih Messiah a si lawng si loin Bawipa a si. Zei bantuk bawi dah a si? Van le vawlei a uktu Bawipa a si. Hallelujah. Mathai ngan 28 18 ah zeiti vancung le vawlei cung ummi nawlngeihnak vialte cu pek ka si cang a ti. Cahcun hleikuanak ah va kal u a ti. Nawl a ngeitu pa nih va kal u a ti caah khan kan kalnak a si. Nawl a ngeitu pa nih va chim u ti caah khan kan chimnak a si. Nangmah lawng in nangmah tein i thawh i va chim khawh a si lo. Nangmah te i thawh i kal khawh a si lo. Sihmanhsehlaw nawl ngeitu pa van le vawlei nawl ngeihnak vialte a ngeitu pa nih pek ka si cang, authority hi hi keimah cungah a um cang tiah fiang tein a ti caah a si. Biathlam ngan 17 14 kan zoh tikah tuufa cu bawi vialte bawipa a si ti. Hallelujah. Biathlam 19 16 ah zeiti a puan le a ke ah siangpahrang vialte siangpahrang le bawi vialte bawi tiah ṭial a si ti. Rangrang ai cit lai ti. Cu rangrang ai citmi pa i a puan ahcun siangpahrang vialte lak i siangpahrang, bawi vialte lak i bawi bik a si ti. Filipi ngan pahnih hme pahra hlei khat na rel ahcun cucaah Jesuh Khrih min upat peknak caah vancung i ummi si hna seh, vulei i ummi si hna seh, vulei tang vulei i ummi si hna seh, an khuk an i bil lai i ti. Khuk biltu ding ah hin siangpahrang vialte an i tel, vulei siangpahrang vialte an i tel, vulei bawi vialte an i tel, vulei ralkap bawi vialte, bawi ngan vialte an i tel dih. Mirum vialte an i tel dih, billionaire, millionaire vialte an i tel dih. Mi zeipaoh an i tel, a nak a rang a sen vialte an i tel dih. Lei vialte nih kan Pa Pathian sunparnak caah Jesuh Khrih cu zeiti Bawipa a si an ti lai ti. Hallelujah. Jesuh Khrih Bawi a sinak. Van le vulei vialte uktu Bawipa a si. Donghnak biaceihtu Bawipa a si lai. Thaizing kip ah Pastor Van nih a kan chimh lai biaceih ning cang. Sinain biaceihtu pa cu hodah a si lai? Bawipa Jesuh a si lai. Bawipa Jesuh a si lai. Korin kuat hnih ngan panga hme pahra. Kannih cu kan dihlak in Khrih hmai ah kan chuak lai i ti. Jesuh Khrih hmai kan chuak lai i amah nih bia a kan ceih lai. Ahohmanh nih bia in kan ceih lai lo. Nan pastor pawl kan si lai lo, nan pa si lai lo, nan nu si lai lo, na fale an si lai lo. Khi ni ah cun bia kan ceihtu ding cu kan Bawipa Jesuh Khrih si lai. Kan pum i kan nun chung i a ṭha siseh, a chia siseh, kan tuah ning cio in kan nih nih kan hmuh lai. Thuh khawh a si lai lo. Amen. Atu lio hin cun na thuh khawh ka thuh khawh lai sihmanhsehlaw nizan na tuahmi tini na tuahmi kan thei lo na ka thei ve lo sihmanhsehlaw khi ni ah cun thuh khawh a si lai lo ti. Kan konglam kha Hebrew ngan pali hlei thum ah kan kong kha kan mah tein kan i chim cio a herh te lai ti. Johan ngan panga me 22 ka pa nih hin fapa cu biaceihnak nawl tling tein a ka pek cang e ti. Lamkaltu ngan pahra me 40 hi Pathian nih a nungmi he thimi he an biaceihtu dingah Jesuh Khrih a thim cang ee. Mathai 25 31 mi fapa cu siangpahrang in vancungmi vialte hna he a rat tikah a bawi ṭhutdan cungah cun a ṭhu lai i hodah si mi fapa cu kan Bawipa Jesuh Khrih si. Hallelujah. Ah, universe i bawi pei si ko cu mi vialte bawi pei si ko cu keimah ca ai sai maw ti na ti men lai si lo. Dihlak bawi a si hlei ah pumpak bawi zong a si. Na tlolmi ka tlolmi cu pumpak bawi sinak dawh si hi aw. Atu universe bawi a simi vialte hi cu kan chim cio chim cio le hallelujah kan ti le kan i lawm nain nangmah le keimah bawi a si hi kan philh tawn le dawh nangmah lawng na um lio hin na duhmi paoh na tuah tawnnak nangmah lawng na um lio hin na duhmi paoh na ruah tawnnak nangmah lawng na um lio hin nangmah duhning paoh i khua na tuaktannak tawn ka si cu. Zeitik hmanh ah Jesuh Khrih khamtu le Bawipa i a comi hna cu kanmah lawng kan um bal lo ti hi kan theih lai. Kanmah lawng kan um bal lo. Nan pa um lai lo, nan nu um lai lo, nan fale an um lai lo nain Bawipa cu a thlarau in na sinah a um zungzal. Hallelujah. Cucaah cun na tuahmi, na tuakmi, na ruahmi vialte khi amah ruahmi a si lo paoh ahcun khakha a biapi tuk lai. Lamkaltu pakhat pariat asinain Thiang Thlarau nan cung i a tlun tikah ṭhawnnak in nan khat lai. Aho cungah dah a tlun nangmah cungah pei si lai cu. Galati ngan pali paruk Pathian fa na hong si ah khan Pathian a fapa thlarau kha na chungah van chiah ti. Thiang Thlarau nih a kan cawnpiakmi kha zeidah a si kha? Pakhatnak Pathian auh dan pei si kha. Ka pa, ka pa tiah a kan auhter ee ti. Kha dirhmun te kha u le nau hna nihin ah hin a biapi tuk lai. Cu Bawipa, nangmah Bawipa, keimah Bawipa a si caah hin Amah duhmi laksawng thluachuah a kan pek tikah amah sunparnak caah kan hman ding kha biapi tuk. Kan tuahmi vialte, kan ṭuanmi vialte hi amah sunparnak kan pek kha a biapi tuk lai. Cu lawng si lo. Tukforhnak na in tikah in khawhnak a kan pekmi kha a sunglawi tuk. Hallelujah. Hneksaknak kan in tikah hneksaknak tuar khawhnak a kan pekmi kha a sunglawi tuk. Rom ngan pariat 37 kha nan theih ko. Va chim lengmang. Hneksaknak na in tikah tukforhnak na in tikah a kan dawtu Jesuh Khrih thawngin teitu nak hmanh in teitu kan si deuh ti. Minung mit ahcun a sungmi na lo men lai, minung mit ahcun dermi na lo men lai, minung mit ahcun hnulei pilmi kan lo men lai nain Bawipa mit ahcun amah thawngin teitu nak hmanh in teitu kan si deuh ti kha nang le kei kan au zungzal ding a si. Cu nunnak te cu ulanau hna bawi bik a sinak nangmah le keimah bawi a si ve nak kha a thiang thlarau in a langhtermi a si. Nihin i kan dertawnnak cu cu bawi a sinak pumpak bawi a sinak kha kan philh tawn caah a si. Nihin i hnulei kan pil tawnnak cu pumpak bawi a si kha kan philh sual tawn caah a si. Hika hin ra law keimah kong hi hong ceih lengmang law na ceih ngam hrim lai lo. Ah, sa biak kupa caah sa thawngling caah cutin khatin um tiah hika hin hong dil law hong ceih lengmang law zia ca zia na ceih ngam lai. Ka po na pawng te he ka ṭhut cu na pawng te ka dir cu ka kong na ceih ngam lo nak cu na pawng te ka um caah khan si. Keimah ke hong ka hmu hlah law na duh ning paoh zong in na duh le na duh ahcun na va chim khawh ko sinain keimah pawng te na dir ahcun kha bantuk chim khawh si lo. Kai dawh lo zongah nai dawh tuk na style lo zongah style tuk ti dah na chim lo ahcun a dang kha chim awk um lo. Jesuh Khrih na pumpak bawi a si ahcun kha bantuk te kha si lai. Thil ṭhalo kan van ruah tikah khan Bawipa cucu a si maw si lo hme tiah kan hal ding kha a biapi tuk lai. Mi nih an van kan ti tikah Bawipa zeitindah ka ti lai? Nangmah kan rinh hi aw tiah kan ti ding kha a biapi tuk lai. Cacun Bawipa. Khrih Bawipa cu a chuak cang a ti tikah hin nangmah pumpak keimah pumpak bawi zong a si ti hi kan philh lo ding a si. Mah ngakchia pa Bethlehem naute hi khamhtu Bawipa a si. Messiah Bawipa a si. Khrih Bawipa a si. Nangmah le keimah ca a rami pa bak a si. Amah thawng in hin pei atu ah hin kan nun ko cu. Amah thawng in pei atu ah hin kan mitte kan au ko cu. Amah thawng amah thawng lawng te a si. Nihin Christmas kan hmanmi hi a sunglawi tuk. Covid ruangah hin phundang te si hi zong hi a sunglawi ṭhiamṭhiam. Zeicah Covid nak hi a ngan deuhmi Bawipa pei kan neih cu. Hallelujah. Covid nak hi a ngan deuhmi khamtu pei kan neih cu. Luattertu pa sinah zungzal kan hruaitu ding khamtu Bawipa Messiah pei kan neih cu. Cu nunnak te cu nihin ah hin thazaang thar la ṭhan u. Nan bawi dawh ka si hi. Nangmah pumpak bawi hrimhrim dawh ka si. Nan chungkhar bawi dawh ka si hi. Nan Khrihfabu bawi dawh ka si. Nan miphun bawi dawh ka si hi tiah a kan timi hi nihin kan nunnak cio ah Thiang Thlarau nih kan fianter ko seh. Cucu nihin kan thawngṭha a si. Kan dihlak ca Bawipa in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen.